Selamat betemu bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus begulai baru kitai dalam program Sada Pengadang kitai ke sekali tu. Aram kitai besampi sebedau kitai neruska randau kitai. Tuhan ti pemadu kasih, Iya ke sayau ke kami mensia, terima kasih ke timpuh endur kami ulih begulai meda jaku Tuhan awakka nuan ngiring kami. Muka ati muka runding kami ngambi kami nemu peneka Tuhan dalam pengidup kami siku-siku. Berekat semua ke enggau kami begulai dalam nama Jesus kami besembiang. Amen. Bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus, kitai neruska randau kitai dalam siri ke dikumbai kitai Pejalai ti Bisi Tuju. Kitai dah datai ba tusun iya ke sembilan ke sekali tu ba siri ke dibai aku ngagai kitai ngambi kitai sama bela nemu tuju iya ke bendar Tuhan ngengkah kitai idup ba dunya tu. Kitai udah meda sebedau tu pasal Perening mata Tuhan pasal pengidup kitai mensia. Iya ke alai pengidup kitai dibagi ngagai tiga pekara lalu siti pekara udah dikenang kitai iya nya pengidup kitai tu siti ujian. Reti nya utai ke nyadi dalam pengidup kitai baik ke nya senang baik ke nya tusah semua utai ke ditapi kitai semua utai nya dilakka Petara nyadi kena nguji kitai kena ngasuh kitai nyadi orang iya ke lebih Beguna agi baka nembiak ke besekula enda tau enda diuji. Enti sida iya enda diuji, sida enda ditemu ni naka pengelandik sida iya tauka standard iya ke udah ditemu sida dalam sekula. Nya alai baka nya mega dalam pengidup kitai enda tau enda diuji. Nya alai tang berita manah lebuh kitai diuji Tuhan enda ngelak kitai kediri, Iya deka meri kitai pemenang. Nya alai sekali tu kitai deka meda bagi ti kedua pasal pengidup kitai ba dunya. Iya nya pengidup kitai ba dunya tu siti pemeri ari Tuhan. Pechaya Tuhan ke kitai. Enti dalam jaku orang putih iya nyebut pasal life is a trust. Reti nya enti dalam jaku Melayu tau manah mimit laban satu amanah. Pengidup tu siti amanah. Iya ke diberi Tuhan laban iya pechaya ke kitai. Reti nya dalam pengidup kitai di dunya semua utai. Iya ke dikemisi kitai dalam dunya, semua reta tengkira kitai, timpuh kitai, pengawa kitai, duit ringgit kitai, talenta kitai, semua utai iya ke bisi dikemisi kitai, semua utai nya diberi Petara laban Iya pechayaka kitai. Iya ngasuh kitai ngintu semua utai nya. Ya, nya alai kitai tu orang iya ke udah dipilih Allah Taala ngintu reta pesaka Iya. Ya, nyadi kitai. nyadi pengintu reta Petara. Lebuh Adam enggau Awa digaga ba keterubah iya kelia, seduai mega dipilih selalu dikangau Allah Taala ngambika nyadi pengintu reta tengkira Allah Taala. Dalam bup Pemungkal bagi satu ayat 28, Allah Taala bejaku ku Nukia, Allah Taala merekatka sida lalu bejaku ngagai sida, Beranak betelesak lalu ngemenuhka dunya meh kita sereta bekuasa atas iya. Perintah meh ikan, burung enggau semua utai ti idup di dunya. Nya alai, Petara lebuh ngengkahka Adam enggau Awa ngasuh seduai bekuasa ba semua utai ke udah digaga Petara ba dunya nengah bala jelu, baikka nya jelu bekampung tauka iya ke di ai enggau di darat enggau di iya ke idup terebai, semua nya dikuasa oleh mensia enggau semua utai tumbuh endang dikuasa oleh mensia. Lalu. Kitai iya ke nyadi pengintu reta tengkira Allah Taala bepun ari prinsip iya ke dipadah dalam Bup Kudus pasal semua utai ba dunya tu endang enggi Petara. Munyi ku dipadah dalam bup Masmur bagi 24 ayat satu madah munyi tu ku nukia, Dunya enggau semua utai di dalam dunya endang enggi Tuhan. Lalu Tuhan ke nukia, lalu dunya enggau semua orang ke diau di dunya endang enggi Tuhan. Nya alai ukai semina semua utai dalam dunya, tang semua orang mega nyengkaum nuan enggau aku mega empu Allah Taala. Nya alai anang ku agi utai iya ke diberi tauka dikemisi kitai empu Allah Taala, indah kitai empu tu pun mega enggi Tuhan. Ya, kitai ukai enggi diri kitai empu. Nya alai iya ke bendar, nadai utai iya ke dikemisi nuan enggau aku ba dunya tu kitai ke ngempu. Semua utai nya endang enggi Tuhan ari pun kelia sebedau kitai udah bisi. Sebedau kitai ada ba dunya, utai nya endang udah bisi lalu diserah diberi ngagai kitai kena ke guna kitai, ngambika kitai diguna Allah Taala nyadika pengintu semua reta iya ke diberi Allah Taala ke kitai, semua talenta, semua. Timpuh, duit ringgit kitai, semua utai nya diberi Tuhan ke kitai ngambika kitai nyadi pengintu reta tengkira Iya. Bup Kudus madah dalam satu Korin bagi empat ayat tujuh madah munyi tu, Laban sapa ngumbai kita lain agi orang-orang bukai? Nama utai ti dikemisi kita, ti ukai diberi ngagai kita? Nya alai enti utai nya udah diberi ngagai kita, nama kebuah kita temegahka utai nya? Baka ke ngumbai utai nya ukai pemeri ti diberi ngagai kita. Jaku nya nanya kitai semua, nama utai ti dikemisi kitai iya ke ukai diberi? Nadai, bala menyadi nadai utai iya ke dikemisi nuan enggau aku iya ke ukai diberi. Tiap iti utai iya ke dikembuan kitai, baik ke utai nya enggau peluh kitai ngiga iya, tetap pemeri ti datai ari Tuhan. Laban pengidup seput kitai diberi Iya. Ya, penau penemu kitai diberi Allah Taala. Nya alai nadai utai iya ke ulih dikulih kitai enggau kuasa daya kitai empu. Nya alai nya kebuah enti iya munyi nya Bup Kudus ngajar kitai nangkanka kitai menya baru dalam jaku Paul nengah bup satu Korin bagi empat ayat dua madah munyi tu anu kiya nambahka nya anu kiya orang ke ngibun utai Allah Taala enda tau enda orang ti dikarapka. Nya alai nya kebuah lebuh Allah Taala nyerahka semua utai, meri semua utai ngagai pengidup kitai, Iya endang ngarapka kitai nyadi orang ke tau dikarap ngintu reta pesaka Allah Taala. Nya alai nya meh konsep pengidup ke diberi Tuhan ngagai kitai ba dunya tu. Ti ngasuh kitai nemu nuan enggau aku tu semina nama? Orang ti ngintu reta pesaka iya ke udah diberi Allah Taala ungkup kitai. Nemu kitai Jesus bisi nusi siti jerita iya ke ngenangka pasal siku orang kaya iya ti deka bejalai ngagai menua ke jauh. Tang sebedau iya bejalai ngagai menua ke jauh dia iya meri reta iya ngagai bala kuli iya. Nya alai tiap iku sida dibagi reta iya ke diasuh iya jaga sida iya. Lalu lebuh iya datai baru, dia tiap iku sida nya deka enggau. Lalu tiap iku sida nya patut mandang ngagai tuan iya, bekeni sida iya udah enggau semua reta iya ke udah diserah ngagai iya. Lalu ba ujung jaku lebuh tuan nya udah datai, dia tuan nya nanya ngagai sida iya kenu ke iya madah madah ngagai iya kelebih agi ngagai iya ke udah nguna reta enggau manah kenu ke iya, Manah pengawa nuan. Nuan tu orang gaji ke manah sereta tetap ati. Nuan udah tau dikarap ngamatka utai ti mit ngemataka utai ti mimit, nya alai aku deka ngasuh nuan ngemataka utai ti mayuh. Tama ke dalam lalu sama gaga ati enggau aku. Nya alai, menyadi ba ujung pengidup kitai, sebaka enggau jerita iya ke ditulis dalam bup Matthew bagi 25. Pasal sempama orang kaya iya ke meri talenta ngagai bala kuli iya. Baka nya mega tiap iku kitai iya ke idup ba dunya tu nadai kitai iya ke nadai diungkup Allah Taala pemeri. Tiap iku kitai bisi pemeri ke diberi Allah Taala timpuh, reta, duit ringgit enggau semua utai bukai endang bisi diungkupka Tuhan ngagai tiap iku kitai. Lalu tiap iku kitai deka. Meri tanggungjawap ngagai Allah Taala. Hari deka datai ke alai kitai deka betunga mua enggau Tuan kitai, enggau Tuhan iya ke udah meri kitai semua utai nya, lalu kitai deka uhh madah ngagai Iya baka ni kitai udah nguna semua utai nya. Aku arapka jaku iya ke disebut Tuan ngagai kuli iya ke udah nguna reta enggau manah tadi. Iya ke bisi dirikod dalam Matthew bagi 25 ayat 23, aku macha jaku nya baru ngambika jaku nya, lalu aku besampi jaku nya mega nyadi jaku iya ti deka didinga nuan enggau aku lebuh kitai ngadap Tuan kitai, iya nya Jesus Kristus lebuh iya datai ila. Jaku tu munyi tu kenu kia, Manah amat pengawa nuan. Nuan tu orang gaji ke manah sereta tetap ati. Nuan udah tau dikarap ngemataka utai ti mimit, nya alai aku deka ngasuh nuan ngemata utai ti mayuh. Tama ke dalam lalu sama gaga ati enggau aku. Menyadi dalam Tuhan, awakka jaku nya didinga tiap iku kitai. Aku besampi awakka kitai sama bela taluk nyadi pengibun reta Allah Taala. Menyadi tu siti utai ke pemadu beguna. Jalai nuan enggau aku nguna talenta, nguna reta, nguna duat, duit ringgit ti diberi Tuhan ngagai kitai beguna amat laban nya ti nentu. Sama ada kitai deka diberi berekat menua serega. Penau kitai ti ulih ngintu reta Petara ba dunya tu enggau manah deka nentuka kitai deka diberi ungkup ba menua serega laban jaku dalam Bup Kudus madah munyi tu dalam bup Lukas bagi 16 ayat 11 kenu kia, Nya alai, enti kita enda tau dikarap ngemataka pengawa pengaya dunya, sapa deka ngarapka kita ngemataka pengaya ti bendar? Pengaya ti bendar disebut dia pengaya serega. Nya pengaya iya ke bendar. Ya, pengaya ke di dunya tu semina utai ke sementara. Tang enti nuan enggau aku enda setia ba utai ke ba dunya, enggau reta iya ke dikemisi kitai, duit ringgit ke kemisi kitai sehari tu, semina diguna kitai ngelantangka ati, semina diguna kitai ngemuaska diri, semina diguna kitai ngulihka juluk ati kitai, bala menyadi kitai enda ulih dikarapka Tuhan enggau pengaya pengeraja ba menua surga. Nya alai beguna bendar kitai nemu nguna setiap utai ke diberi Petara diatu kena kitai nentuka diri bulih berekat menua surga ke udah disemaya Iya ke kitai. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami di menua surga, terima kasih ke pesan Nuan ngagai tiap iku kami. Iya ke udah dikepechaya ke Tuhan diberi Nuan enggau reta enggau pengaya, duit ringgit, talenta enggau semua utai ke dikemisi kami datai ari Nuan megang. Lalu semina diinjau ke Nuan laban kami tu semina pengintu reta tengkira Allah Taala. Tuhan awakka kami taluk ba utai ke mimit ke udah diberi Nuan, laban Nuan deka nentuka sapa bagi orang ti taluk ti deka diberi Nuan berekat ke lebih besai, iya nya pengaya menua serega ngagai orang ti udah setia ke Nuan ba dunya tu ngena talenta, ngena timpuh, ngena duit ringgit, ngena pengaya pengeraja ke diberi sida ba dunya kena ngemesaika nama Nuan. Nya alai, anang ngasuh kami alah laban pengaya reta ba dunya ti tau ngasuh kami limpang, ti ngasuh utai nya mega tau nyadika raja Nyadi Tuhan dalam pengidup kami. Ampun penyalah dosa kami Tuhan ti kami udah bisi limpang lalu enda nguna utai nya enggau betul. Tang diatu ajar kami ngambi kami taluk ke Nuan dalam semua utai bepun ari utai ke mit. Terima kasih Tuhan Nuan udah ninga lalu merekat semua ti enggau kami begulai dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Terima kasih bala menyadi ke udah begulai enggau aku dalam program Sada Pengadang. Ti program tu udah mai berekat enggau pemanah enggai nuan, anang enda bekunsi enggau orang bukai link tu ngambika sida mega diberekat oleh jaku Tuhan. Datai kitai betemu baru, Tuhan merekat semua kitai.